Абон райсомӕй базарадон центр Викалинӕйы ссыгъдысты ангартӕ. Зынгсирвӕзты тыххӕй хъусынгӕнинаг ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты хайады райстой фараст сахат ӕмӕ 52 минутыл. Радхӕссӕг къордтӕ бынатмӕ атагъд кодтой. Зынгсирвӕзтӕн снысан кодтой ӕртыккаг къӕпхӕн. Фыдбылызы аххосӕгтӕ сбӕрӕг кӕныныл ныртӕккӕ кусы прокуратурӕ. Уӕйгӕнджытӕ та нымайынц, зынгсирвӕзт сын цы зиан ӕрхаста, уый. Бынаты куыстой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ Дзӕдзойты Фатимӕмӕ. Ангарты цӕджындзтӕ арты амӕттаг баисты ӕмӕ ныккалдысты. Бӕстыхай сцалцӕг кӕнӕн нал ис, уый бӕлвырд у. Базайрӕгтӕ ӕмӕ дзауматы кой нал кӕнӕм. Зынгсирвӕзт чи федта, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ, арт уайтагъд апарахат. Нӕхӕдӕг удыгасӕй кӕй баззадыстӕм, уый дӕр диссаг у, зӕгъгӕ, зӕгъынц базарадон центры кусджытӕ. Все увидела, уже в шоке была. Очень большая сумма потерь. Кто нам теперь возместит? Никто. Большие потери понесли? Очень большие. Очень большие потери. Уже знаете, как будете дальше? Как будем дальше? Начнем заново. С чистого листа. Спасибо большое. Другого выхода нет. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауы хъыгдард баййӕфта иу адӕймаг, фӕхӕццӕ йӕ кодтой тагъд медицинон ӕххуысы рынчындонмӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ссыгъд дыккаг павильон, йӕ хӕдфӕстӕ йӕ фарсмӕ цы ӕртӕ ангары ис, уыдон дӕр. Аххосӕгтӕ нырма бӕрӕг не сты, фӕлӕ уӕйгӕнджытӕм алыхуызон хъуыдытӕ ис. Люди остались ни с чем, без крова, без ничего. Вот представьте, чем жить, завтра ничего не будет. Зынгсирвӕзтӕн снысан кодтой ӕртыккаг къӕпхӕн. Ӕдӕппӕтӕй арт хуыссын кодтой 105 специалисты ӕмӕ техникӕйы 19 иуӕджы. Дӕс сахаты ӕмӕ 35 минутыл ирвӕзынгӕнджытӕ зынгсирвӕзты арӕнтыл ӕрхӕцыдысты. Басыгъд 4500 квадратон метры фӕзуат. Ӕдас ранмӕ рахуыдтой 530 адӕймаджы. Силы и средства пожарной охраны вышли по рангу номер 3, прибыли 10.01 минут. 10.01 было организовано тушение пожара. В результате тушения была произведена локализация пожара в 10 часов 35 минут и в 11 часов 11 минут ликвидация открытого горения. В настоящий момент проводится мероприятие по полной ликвидации пожара. Всего было задействовано в настоящий момент еще продолжают работу силы и средства МЧС в количестве 105 человек и 19 единиц техники и силы и средства. Амалхъом адӕймӕгты бартӕ хъахъхъӕнӕг Медойты Тимуры ныхӕстӕм гӕсгӕ хъыгдардбаййафджытӕн цы компенсацитӕ ӕмбӕлы, уый сбӕрӕг кӕнынӕн уал уавӕр хъӕуы бӕстонӕй равзарын. Ответственность за противопожарную безопасность лежит на собственнике помещения. В данном случае необходимо установить, кто собственник ангаров, которые загорелись. В случае, если это был какой-то преднамеренный поджог, что, наверное, не исключается, пока идет следствие и соответствующие проверки, тогда давайте зададим вопрос, где противопожарная сигнализация, которая должна быть установлена, и системы пожаротушения, которые также должны функционировать и быть в исправном состоянии. Вот ответив на эти вопросы, мы плавно подходим к теме компенсации. Безусловно, компенсация должна последовать от собственника или от того человека, по вине которого был причинен соответствующий ущерб. Но для того, чтобы подтвердить заявленный ущерб и попросить о компенсации, предпринимателям предстоит подтвердить свои расходы, которые они понесли на товар, представить соответствующие подтверждающие документы и подтвердить свой статус как арендатора, так и предпринимателя. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауы аххосӕгтӕ сбӕрӕг кӕнынӕн прокуратурӕ снысан кодта басгӕрст. Бӕрӕггонд цӕуы зынгсирвӕзты ныхмӕ закъоны домӕнтӕ ӕххӕстгонд цыдысты ӕви нӕ, уый. Нысангонд мадзӕлтты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ снысан кӕндзысты дарддӕры архайд. Прокуратура Республики Северная Осетия-Алания организовала проверку по факту пожара на рынке Викалина в городе Владикавказе. В настоящее время выясняются все обстоятельства и причины произошедшего. В ходе проверки будет дана оценка соблюдению требований законодательства о пожарной безопасности и по ее итогам при наличии оснований будут приняты меры прокурорского реагирования. Фыдбылызы аххосӕгтӕ сбӕрӕг кӕнынӕн дзуапдӕттӕг ведомствоты хъӕуы бакӕнын бӕстон куыст, фыццаджыдӕр зынгсирвӕзт цӕмӕ ӕрцыд, уый базонын. Уыимӕ раиртасын бӕстыхайы хицӕуттӕм ӕмӕ базарадон бынӕттӕ хаццоны чи иста, уыдонмӕ ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ ис ӕви нӕ, уый. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ.